Jiten Phangcho lo di. Kalang lo, kalang lo. Oh, kardom de. Oh, choro lo. Kardom, kardom. Longpop ajoine abang ke. Alam abang nangliphan nangchingki tungduk ik. Kopi do ne. Ma pulo tangte nangli channel along kelang heli. Ining mun kluvi ason cheman de. Oi, oi, oi. Lalo, alam abang ke. Si, isi alam abang neli nangliphan nangkarju kangtung lapen nangkachiningri kangtung lo lapen nangkarju kangtung ke lahenlo. Mane To, putha. Mane abang ke. Lason nangbo-ik ho nangli voice record bikok ta chokbo. Chok ke chok ti ma. Chok ti ma. Chok ke. Tove nanglitum ilimu aphan kethan kepare kapakeng pen apot nangliphan akero piparpik lo ik. Oi, to kurvangthu. Nangliphan akero piparpik lo. Laso alam angkung along ithe neli kaningje kangtung ke lahenlo. Oh, neli ningje tame, ningje tame, ningje tame. Neli kaningje dam ingtungduk ke lahenlo, neli tame, neli ning kaike tame aduk kedodun ke, neli pinu apok lo. Latum neli pinu apok lo, neli pai amu apok lo lake. Oh. Kecheng kejut alam ahokpet arnam angno, monit angno tame, arnam angno tame ahokpet alam neli ningje dam pulo tangte ahok alam, lasi ahok alamji pu nanglitum chinidamji. Kecheng kejut alam neli bihek pen tame ladak si kedo adim lo neli abang ke. Oh. Neli pinu ko-an akeduk, ko-an akesung. Neli mutum bikrek angko, non alang la non abongso la harson lo. Bihek pen tame alang sopinso inutvet pu neli pinu pen neli pinu atum la-an kachinghon. Inutvet pa la-an kachinghon, lasi. An kachinghon angbong pen non achor alok kachiri ahut abang ke, non ason kachemandet abang ke. Ining aduk do-o, kopi apot ma pulo tangte, akopai along lason ketang loklo pu abang si neli kamatha dam. Lason ta haipo. Lasi lalo. Lasi patuve alam nangkethan abang ke, labang ke alang. Laso alam abang ke aning kere pen alam abang ke ningjejedet nangji apotlo, ne chokchedetlo. Ne klemdetlo pu abang si alang chesikar nangji apotlo. Kalang lo. Ne pi ne po aphan lason videtlo. Ne lason chokchedetlo, thengdet chokdet, kecho kepipe, kejun kepipe. Ne klemdetlo ik, ne klemdetlo sir pusi alang choningri nangji lapen di. Alang lasonsi arnam angno tame, monit angno tame lasonsi alangli pu nangji apotlo. Kalang lo, kalang lo. Sitame nelitum ahokpet alam ke, neli ta neli pinu apok lo, neli pai ason lo, neli pai abong apok lo, pusi neli pai ason lo. Neli halaso ahut ketheng kechok ahut ta pulo. Chun kedam pen Christmas pu dokdok last December 23 ne 24 ne arni adap si alangliphan ketheng. Sitame halaso ahut tame mo arnisi aning chiruiji bo, arta avedet lang, bihek lang. Arta ave isi piso ke-en benak pen apotsi lapudetlo pusi halaso ahut ke kamathadun. Aning chiruiji bo than pen pere pen te. Chonghoi si nang pai aphan ketheng mati son. Kartang apotlo, bihek pen iripak plengple pensi bang pai nangkelana. Non nangpathe nangpading si nangchor nanglok ta nangkiki dolo. Kalang lo. Neli pulo halaso tame nangchingnek rong. Pen ni, masi chingnek aret oso de. Oh. Ik teman ta nangthekdun longlo neli ke. Ama he masi le ni pu. Nangchingnek rong rison ne ke ekdom piniji pulo tangte neli ni pu nangphan nangpu-un nang ke ne mu aron lang. Kalang lo. Pusi ta theklo de. Lasi kecho kepipe kejun kepipe. Tuve nangkechethan ke, ane BP seta kapamen oi pusi kepu. Lasi kolo abangsi alam abang ke ahokpetji ma. Lasi alam mathadamlo pulo tangte. Kecho kepipe kejun kepipe pen apotsi lason akesung chemandetlo. Aphrang ke aphu ta hingnone, aphu aphrang, aphu hingnone apotlo mesen inut ingthir-et asarpi. Kat kerja prathana ta alangdunpe kabang. Oh. Alangtum pen ajoine si laso akeso longlo, laso akesung longlo pu. Alang chematha nangji apotlo. Ha kengmon papen achujeng kejut an alang chematha nangji apotlo apai aphan. Aphan kebi pu seta, apai aphan le bi pu seta. Kalang lo, kalang lo. Non ta neli punu nangcharjudun ding amat jo, apopo ta. Oh, oh, oh. Lasi patuve ke neli ni rani si photo nangkeclick chonghun si, lake ke upload pu nangkepu. To, lata ne kroi, nangkroi, nangkroidun. Lapu le nangpu ta ne kangjirpi ke aron ke. Kalang, kalang tema, kalang. Nangbok seta la kangjirpi aron benak apot. Ne nangbok seta ne, neli ne ning oi ke nangpu seta chok lake. Seta me neli punu abang bang aning jangje ong ajoine apotsi. Ahok lo, ketheng apot ke netum le chethen longledet seta katekok ke ketheng apotlo. Halaso ta dovai vanpilo ma. Dovai pilo ma pu ta neli arjulo. Dovai pilo. Dovai vanpilo, tablet vanpilo, vanvetlo nai the. Lam pa pulo tangte, biji saline ta alangtum ke apai benak lo, chethengdetlo ne, chechokdetlo ne, chokchedetlo pa ne, nangthengdetlo pa ne, biji saline ta ne nangche-enpo pu seta alang along adai dolo lake. Dolo, dolo. Jong heli ining jangje seta ipei aphan ke chokchedet nangji, ipo aphan ta chokchedet nangji. Ipei kechok, ipo kechok, aphan kechok pute, idai ke thetanlo. Lasi alang ta lake bohor-olo. Lalo ne sa. Kipu dai abang ke lapen isi abang ke nangli lam ta suri pachan na. Oh, lalo. Neli ta kaningje kangtung abang lalo, ta sitove. Arle amonit aphan chini mati. Ako nanglitum aphan ta neli nangchini ke. Lasi ne pulo lasi nang hala media atum aphan ta nang lam kangtang kethak. Ajat abang ke lam kanglit kipu abang ke lason abang ke ningje deri. Abang ke pinangji pulo pidetlo, la-an avelo nang abang chekobir noi. Lapen tove ta alang ta nangchethakdunlo he. Lasi PSA neli la asap usi pichot he. Karbi Anglong adang atum an setame la komatsi kechok kechokche ba kechokche alang methang dolo setame pachini nang pu alam lo he, parju nang pu alam lo, athe media pitangdetlo mati. Kalang, kalang. Media pitangdet pu chethangdam tu na aphi ke dipdun ta ale avelo. Ale ave. Lalo lapen ako isi abang ke alang la chipulo he. Nephan ta nangsorsar se, nangsorsar abang ke hala isi photo abang pidundet la mote pu he. Lapen hala media atum aphan ta nang-arjujedet pu laso apotlo, lapen ako hala asarpi aphan ta chok binong, lake choklo setame, lason lason ke chok pu ke pupe setame chok ketheng ke dolo pulo he, nangchekobir le he. Lalo. Lasi jingli ta pulo, lasi mo aphi abang ke lason abang ke klem ri noko. Non pen ke nangpei nangpu atum aphan ta un-an ke chinghon non, un-an ke nangchelang pon non, nangpisoi aphan ta than pame non pusi neli ta pudunlo he. Lapen lahai alam ke mane nelitum kejutsi chingki abang ke nangtum hem isi alam ke non pen ke pavedet nangpo, nana chinghon nangpo, damtanglo, damtanglo, non damtanglo, damtanglo, puson ke vangji an abang ke kadokave ta nang ta chepamesen noi pu. Lasi mene me mene setame alang nangchechakdun abang ke non pen ke mesen poko ik pu. Lam klar ta chipiji pu ho pini koson ne. Diya chohangji ta hala. Ne pini pu atum aphan ta non pen ke ne ta chinghonpo, ako klemklelo, ako lapen media person atum aphan tame non pen ke lason lam kanglit ne pupelo, chingkrin chingchapdetlo pu. Tove la media atum pen ta chingkidunlo. Lasi non ako nangliphan ta nangkachoningrilo. Lasi lake damtang an ke dam lapot. La alang ta non pen abang ke matha pame nangpo. Lalo. Isi abang ke lapulo e, alang la kadokave tame mesenlo. Seta damlo dak ti, ingchek damlo dak ti ke arloso aphan jongsi monit atum joise yampo. Dihai un-edet pulote hem along ke akemeji aphan sungpik. Sungpik. Lasi non pen abang ke hala apisohai abang ta lo la sorleng ta lo. Lapu abang ke klem ri noi. Pu ya si, tove pen ta choningridunlo he. Lalo, anke non abang ke lapulo. The, keden tame mesenji bon, mo aning chiruiji bo, mesenji bo, mo akeme chiklangji bo pu. Kamathatot, kamathatot ma ane abang the thubin ban, akeheno ane abang the thubin ban. Amat non Langlo. Apor ahut abang ke than un-e ong, pare un-e ong ma la ili punu abang, abang ke abang lasonsi, non abang ke ako ke klemthulo. Non e jara aphi abang sang ko non abang ke, an kechokche angbong pen ta, ako akechoksi alang aning hanglo seta chok lata. Athema pulo tangte kamatha ajakong avedet la. Lalo. La damji abang. Ala lasi kamatha ajakong ta kave ako isi abang ke, alang keme akeme nathu kamatha abang ke aning ajakong avedet lang lapuson ta lahai le. Lalo, lasi lalo. Non abang ke nanglitum la kadokave chingki chethan lapen lahai akalam akam ta klemlo mati di. Lasi non pen ke alang ning chiruipo lapen non pen ke chinghonpo pulo. Lapu jongsi klemponlo pulote nanglitum kadokave ta mesenpo pusi neta tovar ning kethe nangdodunlo he. Lalo, lalo. Non lasi. Aphrang pen ta nelitum mesen nang, mesen. Chipat nong chijo nangne. Bang nangpasorsar nangne ti puta nelitum kethan unde kali, kepare unde non neli punu tantu. Kethan unde kali, kapare dunde ta kalilo. Kethan un, kapare dun onglo lapu kechokche lason ke heno ti. Ke-un-e si to aning hang aling pacheplang nang ha pavi an pavi na mo alar ke bang along ta dopo pusi matha dun ronglo nelitum bang. Kalang lo, kalang lo. Non bang ke sa le chodang ta bang ke ha dukan. Sarpi sa akave le, akechomo ave le, akechomo ave, sa adap ta sarpi sarbura pute sa kejun meme. Kecho. Kalang lo, kalang lo. Lapulo. Kalana aja atum nangdetlo mati. Anke non ke asa dangponpo bang ke pondetpo ha dukan. Anke kechoji ason an bang dukan along sa junpo, hem vangpo bang an nangchotunpo, methang aphan chotunpo, chopo. Anke bang ke ha han churi damlang, ha sarpi aphan chelana lang, ha kecho ason ripi damlang, lapu. Lapu pulo tangte ko-ansi ining keduk deder alam lang ma. Lalo, lalo. Alam pulo tangte. Seta an ahokpet alam seta kopuji la. Non bang ke bangsi nepo atum nangkelang sendet nangkeplung. Nini atum akibi atum aphan nangkepadoji pu. Lasonsi ako akoi kepithu. Lake ako kelang selet thu, apar kelang selet thulo ma pulo neli ahin bang ako kamatha damthu bang ke. Lalo do labang ke dokoklo he lasi. Pen tu ida pulo dak nangtum sarpi aphan ta nangpei atum aphan ta keson ho, angsi tong kepine, are pi tong kepine, kechok ne kethek ne nangchinine ko, setame media along thekloklo, nang ta lapu ke kopulo pu ajatsi ne nangkarju ako, la phone ta nang-ekor ako ne nangphan nangkathanji pu ta lapusi ne nangkathanji pulo, lasi non pen bang ke lapu ke klemri noi pusi kepulo he. Non bang ke lapulo sir, nanglitum along ansose arnam hirjume pidun ne. Oi, oi. Nelitum along ako kadokave keklem along an ta nangpejadun bomlo ne. Non nelitum kethekthe kachinine along kepere thekthe along an ta nanglitum si jakong horang nanglitum pen kadokave hirjume lo pusi matha masi patu-e theklonglok pen neli mathalo, o laso ik sir aphan. Ne aphu pen lo ne methang a-channel along langdun bom ta ba chingki ingtung ong he pu ta. Chingki longledet titi, si non chingki vek lang masi hala ik aphan pen pulo. To hala ik a-number pitha ho pu hala ma choi po. Chingki lang pulo, chingki ingtungduk bang ko-an lo ne la channel along langdundun chot. Anpong ke bang kereng ta chingki longledet titi lo ti pu hala mo. Apor mesen ahut pulo tangte, Dalamara along ta vangverpo chetong tekang, pu hala ti. Ke chetong tekangji athema pulo tangte, alangtum ta prekjek prekjek akam hai asai alongsi keklem benak apot pu alam lo he. La-an ta nening oi-edetlo he, seta patu-ve alam bang, harpon bang apo atum aphan kechiputhu alam bang ke lapulo ho. Nanglang seletpik, nephan nangkeplungji pu abatai batai lo pu alam bang ke, neli punu aning aklong pen mathathe alam si laso alam ke kaningje pen apotsi. Apo atum aphan kechelang selet anchot kecho kepipe kejun pipe anchot anko keplung puta, anko alangphan keplung puta padothu lang. Lason lo ma pusi asurit si manghuthu detlo neli bang ta. Choi lasi non nangli mo pen nangchethan lo mati di. Neli nangliphan nangchoningri abang ke lalo, nanglitum bang pu karju abang si kese pu nanglitum bang chini bang chini le thot no. Oh, lalo ahok lo, nang labang. Non pen abang ke, non pen abang ke bang ta klemklelo pulo. Lapen bang diya chohangpo pulo, Karbi Anglong adang along tame arat along ta di bang diya chohangpo pulo, media along ta chohangpo pulo. Lapen do kami atum aphan tame bang diya chohangpo pulo, apot labangso video bang lang sina.